Alli punlla mashikuna. Kaypimi rimarishpa kanchik. Mayhan aparik kanchakunatataj kawsay punllakunapi mutsunchik. Mashi, imashinataj kikinpa ayllullaktamanta shamunki llamkayman? Hatun antawapi shamuni. Sumak pacha. Kikinka charinkichu antapyuta? Ari, antapyupi urkuman rini. Sumak. Mashiku, riksinkichu antaruta? Antaru tren. Ari, riksinimi. Rikuy, antanka hawata rikun. Sirkiti ashtakata kallpashpa rikun. ¿Y tú qué medio de transporte usas? Kichwa shimitaka rimashpami sinchiyachinchik punllantin kawsaypi.